Assalamualaikum guys. So, awn kasi aku kita' video na magpahindu' daw siya magsanglag iban magpiyutu kasi di' siya maingat. So, let's go guys, hinduan ta siya. So, in first guys, lupugun ta na in panggi' biya' yan. Pag'ubus way ku na napakita' kasi liyupug ku na man yan kari ipapihayang ku na siya. Tapos biya' yan, bang kamu awn ligu, biyan-biyanun niyu lang siya para biya' maningkat ba in kuwan niya. O, biya' yan in guwa' niya. So, bang biya' yan na, okay na yan siya, ready na siya sanglahun. Pwede na yan siya. Kasi, o, ganyan, ganyan, ganyan lang. Alug-alugin lang. After that, uy, kasi mag-video kaku, kaya mahunit kasi, eh, bang kaw isa-isa mu ra biya' yan. Bulakay-bulakay ku lang biya' yan. Pwede naman bang maslum in panggi' pahayangun mu na, ah. So, duun na siya, taas kayu na siya, dapulan na, taas dapulan na. So, kailangan, ini, di' mu siya hundungan kuhal-kuhalun kasi malaka kasi in kayu yan eh. Kaya dapat continue-continue lang kasi masunug yan siya. Then, way ku na din napakita' in first nagbutang aku, alam niyu na mahirap na din kasi naga-video. Inut-inut ku kasi kuwan biyutang mawn. So, way ku na na-video kaniyu in biya'. Bang biya' diin ku siya biyutang mawn. Inut-inut kasi aku eh. Masiwi' lang kasi in kaha yan piyagsanglagan ku. O, yan na guys. O, tag niyu na kaniya. Para kakitaan niya yan. Bang biya' diin magsanglag. Magpiyutu. Next na in magpiyutu. Hinduan ku man siya. Bye-bye. Love you.